me between Fuad and the Miskia, so beautiful day, don't forget. May Allah bless you both and bring you together in goodness. We hope that happiness will bring you together forever. My joy is happiness and the goodness continue up for you all night of this night. Allah unite them in goodness and grant them love and affection and prolonged lives and the of spring. My pleasure, don't forget. He is the teacher of this Marcus Ustaz Abu Jahja. Mabruk nikah mubarak. Jolin is kapu kamar kesakana gamat mukabna. Inu hapan jatuh mogot kajana boom. Gona singer sifanas jadana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juma kaman jina segan taga ilah. Jokano aruzalat tutokuma gujang kona. Gujau priwan kinek bajamo fi jalat mo fuadab salami fi miskiya adama. Wal arkatan kunno kra halalim fulasani ifa. Ajmilad ka kondran walumat umani fakatana. Ega tundranu gerti debar pamte. Duftan kunno janna walid kra halalina. Ustaz Abu Jahya Mati kunno gujah dantana harko ulfrati dua is kodef kapo sudamal tijra arkadamil kawawan takkan arkatini jirenya gammachu dan sekan jalala hasda fi hizdi hundinu dabama gammachu jirenya hunda jirata betawasi umaris kim baluma umrinis tertuma ilmanis arkata ilman din alim alama daida ota isin habda sujran gammati ustazin godef dua jaiba jannakun Alika hija tun sagantan isni fadao de sajru dum tu ega ustaz kenya ti baraton markaza dadak stakantana afram tani jirtu wante bak degan gujma tu hata ega sagantan tani gujan kese give mu guja yawman ahada ulli galgal wante fakatari katisa february di dam sadi pati lama prakmal ma fi dam shana shaban di dami afar pati sadi permit ko ba fi aftan nija san sagantan smanu salasin ule sat kasra jitoba Segala wasalasan Dubai alimahrid mana Tegantu magah ila Fuad wa miskia Amiru wan kenya kamak dandi ilmi Hundum tisani tuk opaisan seganta gujah Dan tanawal tudana Kekali ega berat takashtuk Shumu tamar kesakana wajina Opaisan kunoti hundum tuk opida Minal akil wa syarabi wal lahmi Hulum jigi juful no jana gutu abshiru Dan sagapu halakan ang kuno wal jalatan jalat Sani tuhid na matulti Wal jinala batang gujah Gamaju isani Gamadani kailo wankina Zgalaton ustazuna Amiro wankina Baraton nubli wankina Hundum tukaisan Jazakumullahu khairana Tutunko dawalif ka anjana Saganta kaila Barakallahu lakuma Barakalaikuma Wajama'a bainakuma Wajama'a bainakuma Fi khair Ja'aka alika hijab